Helo, a chroeso i Newyddion y dydd. Dyma'r penawdau. Un o'r cyhoedd yn mynd trwy drws y staff. Carden y stafell 2 ddim yn gweithio, efe Hywel sydd ar fai. Hai Mr Urdd yw'r siorn corn. Yn y newyddion heddiw, mae'r sôs coch yn dweud daeth rhai aelodau o'r cyhoedd i mewn trwy drws y staff ar y llawr gyntaf yng Wersyll yr Urdd yng Caerdydd heddiw. Dyma i sôs coch ni Rhys efo mwy o wybodaeth. Mae yna 2 deheuyn wedi torri mewn i'r cegin. Roedden nhw wedi mynd mewn i cael pan o te a wedi dweud 2 lwmp o siwgr. Ond bydd hyn ddim yn digwydd eto, gan fod yna clôn newydd ar y drws. Sorry. Nôl i ti, Andrew. Heddiw yn y newyddion, mae cerdyn i stafell 2 ddim yn gweithio. Dywedwyd mae un deheuyn o enw Hywel Robert sydd hefyd yn aelod o'r staff yma yng Wersyll yr Urdd sydd ar fai. Dyma Rhys am mwy o wybodaeth. Golau coch. Dydy hwnna ddim yn dda. Ond, mae gen i carden newydd sydd yn gweithio. Nos da. Dwi'n gwybod sy'n neud y carden yna, dyna'r problem. A nawr am ein report special ni. Fel y closwch ar y dechrau, mae newyddion wedi dod mewn, mae Mr Urdd yw siorn corn. Dyma Rhys am mwy o wybodaeth. Straeon wedi bod o gwmpas am oesoedd. Ai siorn corn yw Mr Urdd? Ydy yna wir, Hywel? Na. Nôl i ti, Andrew. Wrth gwrs bod e'n siorn corn! A nawr am y tywydd. Corner! Diolch, Kenny. Ymunwch chan i fori lle byddwn nhw'n chwerthin a rafio capello. Ha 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 ha.